Jadi dung sudah dipangan nasida eme nabinawan nasida isian tano misir makuring mama nasida matdok tu nasida sai ulai amu mama galas tihita otik si panganon. Jadi nasi juda mangaruh si bana masai komo si tutu do hata ni gajai tu hami nasa tupai do muna bibohikon dau do hamu do anggi muna ini na asa iya di pabo aho anggi nami gap do hotami tua pe ami magala si pangano di ho ai molo so di pabuato ibana dang tua tami ai nunga pola di dok gajai mbad dok kami. Jadi di dok nasida ma sai ni suku ni gajai do taengot tu ami do taengot tu paparan nami nina do mangol do pe mamuna adong do pe anggi munai. Jadi upa jojok kami tu ibana magugu tu panukun nai sia dia do boto nami do honon na buano nami anggi nami tuat dungi nas juda pamandok si Israel amanai luas madat danaki bokat rap tokot tahu asa bokat kami madaran jala mangulu ita unang mati nakami nako nang akan nakon nami au maka kungibana sia tangaku pangidomu tu sia tangaku pangidomu ibana masa pada tu wau hosa lelengau mangulu molotung somula kibana ubuat tu ho jalau panjongjong di jolom jalau panjongjong tu jolom ai unang togak kami nunga pola mula kami 2 hari tagawon tungi nasi Israel amana sidai madok nasida moloboti bek kamu songonon buat tabuma pagbue akan nau maga tu bonita nau babain tu panuhan muna baik si leo tu ajai saotik ni ana khusus do si tuak ni lobas saotik do pamupuri do ramijon do barangan do tapus lopit 2 buat kamu yang go hepengi padohot hepeng na piak talpe di sibona munai ate tumbea lilu ibana buana buba dohot anggi munai bohat mahamu mangulahi manopot gajai se asima rohani debata pagogon naso hatu dosani dihamu magadopon gajai asa di luas bokat hamu nana tadingi dok si Benjamin gap dohot tabu alai anggowau songon halat na punu na mau asa dibuat nasida nama asa dibuat nasida ma akas siluau deng dohot hebengi silopit akup ni si Benjamin dungi bokat mana sida la tu tano misir manopot tu jolo ni si Joseph. Jadi dong irida si Joseph uduk do nasida do si Benjamin gabi dokot masih kamu ti bagas nai togiol mahala kitu bagas cala potong isi potongoni cala hobasi ai ikon mangan ala kon gap do tau di host niawe dongi di patu panaposo ima surena di dok ni si Joseph di togiol mahalak tu jabu ni si Joseph alai mabiyag mahalaki ala tinogion nai nasida tu jabu ni si Joseph akan ni nama hata hebeng na tagi tu si bonota na jolo do bularing ubadi togio kita tu jabuon asa magiring hata tu hita dokot madobo hita makatobaton hita dokot mabuat halo detai dongi di pajonok nasida matu bawa si kamuti bagas ni Josebi aka dipakulingi nasida maibana di baba ni pitu ni bagas di baba pitu ni bagasi ala akanina nasida ma satabi alega janami na tuat doami nenganon magalas si panganon apedu sata mitu pagbonginan jalahu kaphami si bono nami gabedisi do sitong hepeng nami be talpe di gejang jalamu jadi mulak doi hubua kami dohot hepeng nasing manuok si panganon dang boto kami mandangisi nama ban hepeng nami tu si bono nami alai ni nabawa ima dami bani hamu
una kamu mabiak debatamuna dohot debatan yamamuna mangaliut akta unubuni tu si buanon munai satu auro hepeng munai dungi di paguang masih semeon tu nasida dungi di togion ma nasida tu jabu ni si Joseph di leon ma dohot aik asa dibugi nasida pat naik pat nasidai jala di dabu gaga tu halu di nasida dungi di pagar nasida masih leon itu magam hagogo ni si Joseph di hosniari ai lunga tawoktik tu nasida mangan sagu-sagu nasida di si. Jadi dungho si Joseph tu bagas di bon nasida matu ibana si leon na di tangan nasida itu jabu manuk mana nasida tu tanu maksud bayi ibana dungi di sukun Joseph mana nasonang do nasida jalanina do hipas tua mata nama tuai nadi dok punai mangul do pe ibana jadi dok nasida hipas tu na posom amatai mangul do pe ibana jadi manuk manasida maksud ba ibana dungi mana ini mas Joseph kawe di ida masih Benjamin angkinai dongan nasaina di dok odo angki mula siap pudan nadi dok munai tuau dongi nas Joseph muse asim magohan di debata di ho alianaha dungi humala pun mas Joseph lau di bansi honi gohana mi da angginai jadi mako ma iluna kabelau ma ibana tu pilutna asa tangis disi dung maksud ibana huak ma ibana muse di patomos magohana di dogma buat kamu sagu-sagui dungi di bon nasida pudik be di ibana dohot di nasida dohot di alak misik akan mangan gap dohot ibana ai dang najadi gap mangan sagu-sagu alak misir gap dohot halak hebek ai patang doi di halak misir dungi di patok ding ma pakudun nasira di hadapan ni si Joseph asal tada si haan dok siapudan kabe dongang be nama nasida dungi di hidat pakobasima akasi panganon hasungan sia jolo ni si Joseph tu jolo nasida alai di mahali nasa jabang ni dongan nasudena jabang ni si Benjamin jadi minum mana sida jala bosugap doh ibana.